Федерацин наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ шурӑ вилӗм сутакансене вӑхӑтра тытса чарас енӗпе хӗрӳ ӗҫлет. Ҫак кунсенче чуста ӑшӗнче хутаҫ тупнӑ, унта вара синтетика наркотикӗ пулнӑ. Наркотӗрӗслев оперативникӗсем Шупашкарта пурӑнакан пӗр арҫынна тытнӑ. Вӑл амфетамин сутнӑ. Наркополицейскисене ҫак усламҫӑ ҫинчен шанӑҫ телефонӗпе шӑнкӑравласа пӗлтернӗ. Йӗрке хуралҫисен аллине лекнӗскер ниҫта та ӗҫлемен, ҫӑмӑл мелпе тупӑш тума шутланӑ. Синтетика наркотикне вӑл пӗлӗшӗсенчен туяннӑ, гаражра тытнӑ. Йӗрке хуралҫисем 400 грамм амфетамин шыраса илнӗ. Ку пысӑк виҫе шутланать.